Wydawnictwo Supernowa i Fonopolis przedstawiają Andrzej Sapkowski. Wiedźmin. Krew elfów. Elaine blad vereine ved, de arme en akalmeted. Eigen evelien deire ad, ken esse vaen esse at. Vereine ved, Elaine blad. Kwiatuszek, kołysanka i popularna dziecinna wyliczanka elfów. Zaprawdę powiadam wam, oto nadchodzi wiek miecza i topora, wiek wilczej zamieci. Nadchodzi czas białego zimna i białego światła, czas szaleństwa i czas pogardy. Ted deiread, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się wraz z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z hen i her, z zasianego ziarna. Ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem. Estua esse, tak będzie. Wypatrujcie znaków. Jakie to będą znaki, rzeknę wam. Wprzód spłynie ziemia krwią Enseidhe, krwią elfów. En itlinne speat. Przepowiednia itlinne egli ep evenien. Rozdział 1. Miasto płonęło. Wąskie uliczki wiodące ku fosie, ku pierwszemu tarasowi, siały dymem i żarem. Płomienie pożerały ciasno skupione strzechy domostw, lizały mury zamku. Od zachodu, od strony bramy portowej, narastał wrzask, odgłosy zajadłej walki, głuche, wstrząsające murem uderzenia taranu. Napastnicy ogarnęli ich niespodziewanie. Przełamawszy barykadę bronioną przez nielicznych żołnierzy, mieszczan z halabardami i kuszników z cechu, okryte czarnymi kropieżami konie przeleciały nad zaporą jak upiory. Jasne, rozmigotane brzeszczoty siały śmierć wśród uciekających obrońców. Ciri poczuła, jak wiozący ją na łęku rycerz spina gwałtownie konia. Usłyszała jego krzyk. Trzymaj się! Krzyczał. Trzymaj się! Inni rycerze w barwach cintry wyprzedzili ich. W pędzie ścieli się z Nilfgaardczykami. Ciri widziała to przez moment. Kątem oka szaleńczy wir błękitno-złotych i czarnych płaszczy wśród szczęku stali, łomotu kling o tarcze, rżenia koni. Krzyk. Nie krzyk, wrzask. Trzymaj się! Strach. Każdy wstrząs, każde szarpnięcie, każdy skok konia rwie do bólu dłonie zaciśnięte na rzemieniu. Nogi w bolesnym przykurczu nie znajdują oparcia. Oczy łzawią od dymu. Obejmujące ją ramię dusi, dławi, boleśnie zgniata żebra. Dookoła narasta krzyk, taki, jakiego nie słyszała nigdy dotąd. Co trzeba zrobić człowiekowi, by tak krzyczał? Strach. Obezwładniający, paraliżujący, duszący strach. Znowu szczęk żelaza. Chrap koni. Domy dookoła tańczą, buchające ogniem okna są nagle tam, gdzie przed chwilą była błotnista uliczka zasłana trupami, zawalona porzuconym dobytkiem uciekinierów. Rycerz za jej plecami zanosi się dziwnym, chrapliwym kaszlem. Na wczepione w rzemień ręce bucha krew. Wrzask, świst, strzał. Upadek, wstrząs. Bolesne uderzenie o zbroję. Obok łomocą kopyta, nad głową miga koński brzuch i wystrzępiony popręg. Drugi koński brzuch, rozwiany czarny kropież. Stęknięcia takie, jakie wydaje drwal rąbiący drzewo, ale to nie drzewo.
To żelazo, żelazo, krzyk zdławiony i głuchy. Tuż przy niej coś wielkiego i czarnego wali się z pluskiem w błoto, bryzga krwią. Opancerzona stopa drga, miota się, orze ziemię olbrzymią ostrogą. Szarpnięcie. Jakaś siła podrywa ją w górę, wciąga na łęk siodła. Trzymaj się. Znowu trzęsący pęd, szaleńczy galop. Ręce i nogi rozpaczliwie szukają oparcia. Koń staje dęba. Trzymaj się. Nie ma oparcia. Nie ma. Nie ma. Jest krew. Koń pada. Nie można odskoczyć, nie można wyszarpnąć się, wyrwać z uścisku pokrytych kolczugą ramion. Nie można uciec przed krwią lejącą się na głowę, na kark, wstrząs, mlaśnięcie błota. Gwałtowne zderzenie z ziemią, przerażająco nieruchomą po dzikiej jeździe. Przejmujący chrap i wizg konia usiłującego unieść zad. Dudnienie podków, migające pęciny i kopyta, czarne płaszcze i kropierze, krzyk. W uliczce ogień, rycząca czerwona ściana ognia. Na jej tle jeździec wielki. Wydaje się sięgać głową ponad płonące dachy. Okryty czarnym kropierzem koń tańczy, miota łbem, rży. Jeździec patrzy na nią. Ciri widzi błysk oczu w szparze wielkiego hełmu, ozdobionego skrzydłami drapieżnego ptaka. Widzi odblask pożaru na szerokiej klindze miecza trzymanego w nisko opuszczonej dłoni. Jeździec patrzy. Ciri nie może się poruszyć. Przeszkadzają jej bezwładne ręce zabitego, oplatające ją w pasie. Unieruchamia ją coś ciężkiego i mokrego od krwi. Coś, co leży na jej udzie i przygważdża ją do ziemi. I unieruchamia ją strach. Potworny, skręcający trzewia strach, który sprawia, że Ciri przestaje słyszeć kwik rannego konia, ryk pożaru, wrzaski mordowanych ludzi i łoskot bębnów. Jedno, co jest, co się liczy, co ma znaczenie, to strach. Strach, który przybrał postać czarnego rycerza w ozdobionym piórami hełmie, zamarłego na tle czerwonej ściany szalejących płomieni. Jeździec spina konia. Skrzydła drapieżnego ptaka na jego hełmie łopocą. Ptak zrywa się do lotu, do ataku na bezbronną, sparaliżowaną ze strachu ofiarę. Ptak, a może rycerz, krzyczy, skrzeczy strasznie, okrutnie, triumfalnie. Czarny koń, czarna zbroja, czarny, rozwiany płaszcz, a za tym wszystkim ogień. Morze ognia. Strach. Ptak skrzeczy. Skrzydła łopocą, pióra biją po twarzy. Strach! Na pomoc. Dlaczego nikt mi nie pomaga? Jestem sama, jestem mała, jestem bezbronna. Nie mogę się poruszać, nie mogę nawet wydobyć głosu ze skurczonego gardła. Dlaczego nikt mi nie przychodzi z pomocą? Boję się! Oczy płonące w szparze wielkiego uskrzydlonego hełmu. Czarny płaszcz przesłania wszystko. Ciri, Obudziła się, zlana potem, zdrętwiała. A jej własny krzyk, który ją zbudził, wciąż drżał, wibrował gdzieś w środku pod mostkiem, palił wyschniętą krtań. Bolały ręce zaciśnięte na derce, bolały plecy. Ciri, uspokój się. Dookoła była noc, ciemna i wietrzna, jednostajnie i melodyjnie szumiąca koronami sosen, poskrzypująca pniami. Nie było już pożaru i krzyku, była tylko ta szumiąca kołysanka. Obok pulsowało światłem i ciepłem ognisko biwaku. Płomień połyskiwał na klamrach uprzęży, odbijał się czerwono na rękojeści i okuciach miecza opartego o leżące na ziemi siodło. Nie było innego ognia i innego żelaza. Ręka dotykająca jej policzka pachniała skórą i popiołem, nie krwią. Geralt, To był tylko sen. Zły sen. Ciri zadrżała silnie, kurcząc ramiona i nogi. Sen. Tylko sen. Ognisko zdążyło już przygasnąć.
Brzozowe polana są czerwone i przeźroczyste, potrzaskują, tryskają błękitnym płomieniem. Płomień oświetla białe włosy i ostry profil mężczyzny, który otula ją derką i kożuchem. Geralt, ja... Jestem przy tobie. Śpij, Ciri. Musisz wypocząć. Przed nami jeszcze daleka droga. Słyszę muzykę. Pomyślała nagle. W tym szumie jest muzyka. Muzyka lutni i głosy. Księżniczka z Cintry. Dziecko przeznaczenia. Dziecko starszej krwi, krwi elfów. Geralt z Rivii, biały wilk. Jego przeznaczenie. To legenda. Wymysł poety. Ona nie żyje. Zabito ją na ulicach miasta, gdy uchodziła. Trzymaj się, trzymaj. Geralt? Co, Ciri? Co on mi zrobił? Co się wtedy stało? Co on mi zrobił? Kto? Rycerz. Czarny rycerz z piórami na hełmie. Niczego nie pamiętam. On krzyczał i patrzył na mnie. Nie pamiętam, co się stało, tylko to, że się bałam tak... Strasznie się bałam. Mężczyzna pochylił się. Płomień ogniska zalśnił w jego oczach. To były dziwne oczy, bardzo dziwne. Dawniej Ciri lękała się tych oczu. Nie lubiła w nie patrzeć, ale to było dawno, bardzo dawno. Niczego nie pamiętam. Szepnęła, szukając jego ręki, twardej i szorstkiej, jak nieobrobione drewno. Ten czarny rycerz. To był sen. Śpij spokojnie. To już nie wróci. Ciri słyszała już podobne zapewnienia. Dawniej powtarzano jej to powielokroć. Wiele razy uspokajano ją zbudzoną wśród nocy własnym krzykiem. Ale teraz było inaczej. Teraz wierzyła. Dlatego, że teraz mówił to Geralt z Rivii, biały wilk, wiedźmin. Ten, który był jej przeznaczeniem, któremu ona była przeznaczona. Wiedźmin Geralt, który odnalazł ją wśród wojny, śmierci i rozpaczy, zabrał ze sobą i obiecał, że już nigdy się nie rozstaną. Zasnęła, nie puszczając jego dłoni.